vengas a reinar. Te preparamos un lugar para que puedas disfrutar. Te preparamos un lugar para que vengas a reinar. Ven y toma tu lugar. Ven y toma tu lugar, Señor Jesús. Ven y toma tu lugar. Ven y toma tu lugar, Señor Jesús. Saber primero si todos los que estamos acá sabemos lo que significa la oración. Un estudio que se entregó a los jóvenes, la mayoría está acá. Sería entender el sentido de la oración, cuál es la diferencia entre orar y simplemente alabar. Quiero que esta noche No hay que entregar vinagre. ¿Cómo? No hay que entregar vinagre. Exactamente. Hablar es hablar de los atributos que... O sea, perdón, alabar y hablar de los atributos de Jesús. Hablar de Jesús. Adorar diferente. Hablar es... hablar a Jesús. Entregarle a Él lo que está en nuestro corazón, ¿verdad? Amén. Y a veces es tan sencillo como decirle: Jesús, te entrego mi vida, o no sé, te amo, o simplemente: Jesús, eres hermoso. Todopoderoso y el gran yo soy. Santo, Santo, Santo eres. Corazón se une a la melodía angélica. corazón se une A la melodía angélica. Bueno, a mí me gustaría compartir una palabra, una palabra en mi corazón que Dios, bueno, dio un tiempo y me gustaría compartirla porque es una palabra que a mí me tocó mucho el corazón cuando la escuché, cuando era más chico, más joven, sigo. Y es muy linda. ¿Usted ha escuchado hablar del joven llamado Usa? ¿Alguno ha escuchado hablar de este joven? Sacrificó su vida por una causa. A lo mejor no era la más justa, pero era una causa noble. Y siento que todos acá tenemos un propósito. Amén. Y eso sí, de parte de Dios para todos nosotros. Y sabe que Dios sabe que hoy día nuestro país está bastante predicado, bastante, todos conocemos de Cristo. La gente tiene mucha información de Jesús. Las personas están cansadas de oír palabrería. Amén. Entonces lo que Dios busca hoy día está buscando jóvenes con carácter. Y un carácter que marque diferencia. Usa era un joven de 17 años, que pertenecía al sacerdocio de los que llevaban el arca del pacto. Y la Biblia menciona que este joven era uno de los siervos de David, ¿amén? Que en un momento cuando Israel era como ermitaño de pueblo en pueblo, divagaba, recuerda la Biblia que enseña la Biblia que en un momento cuando sacaron el arca de los filisteos,
Y llevaban contentos, estaba cargando en su hombro cada sacerdote el arca. Y gente apartada por Dios, gente dispuesta, con un carácter, con una personalidad distinta, no como el resto, era distinto. Todo aquel que carga la presencia de Dios tiene que ser distinto, no puede ser igual al resto. Entonces, en el lugar de Dios hay sacerdotes, sumos sacerdotes, hay levitas, hay gente que se encarga del utensilio, pero todos tienen un carácter. Ahora, la pregunta es, ¿quién está dispuesto a cargar la presencia de Dios? Amén. Porque todos podemos ser cristianos, todos conocemos de Cristo. En nosotros todos podemos hablar una palabra, podemos predicar, podemos anunciar de estas verdades. Pero ¿quién quiere portar la presencia? ¿Quién quiere ser distinto? Y aquí donde resaltas la actitud de este varón, de este joven de 17 años tan pequeño, que era usted sabe que un judío se le enseña la Torá a los 8 años y ya tiene que saberse de memoria. Un hombre conocedor de la ley, conocedor de la palabra, sabía lo que era bueno y malo, sabía lo que podía suceder cuando una persona que tocaba el arca, ¿cierto? Que causaba la muerte. Entonces una oportunidad dice la Biblia que llevando el arca de los filisteos, contentos de llevarla al lugar donde David tenía preparado de colocar el arca, que era el templo, ocurre un incidente, un percance en el camino. Amén. Porque el arca no la llevaban hombres, la llevaban aparte unos bueyes que eran guiados para que llevaran el arca y los sumos sacerdotes al lado, el sumo sacerdote más los levitas, los sacerdotes, para que esto no se llegara a tambalear. Pero de momento, permitido por Dios, ocurre este percance. A veces, para conocer su presencia, para conocer hasta dónde estamos dispuestos a llegar por Él, Dios hace que ocurra en nuestra vida ciertos baches, ciertos percances en la vida del joven. Porque nosotros decimos, estoy dispuesto. Pues me mandaría, Señor, a predicar a la China y iría. Y Dios mándame a las misiones y queremos como jóvenes llegar a todas partes. Pero cuando la pregunta nos llega, dice, ¿tú estás dispuesto a morir? Nos cambia la perspectiva de vida. Yo tenía, amado, desde yo de chico, cuando llegué al Evangelio, muchas profecías en mi vida. Pedro, tú vas a las naciones, Pedro, tú vas a ser un profeta a las naciones. Venían, me bombardearon de profecías de misiones, de naciones, y uno vivía en una burbuja. Pero cuando se acerca un misionero y te enseña y te dice, está bien, tú quieres misión, tú quieres propósito, pero estás dispuesto a morir. Y morir, hablo de forma literal, hablo de forma física. Ahí se acaba todo el sueño de ser misión, porque uno no está dispuesto a entregar la vida por él. Entonces este joven, siendo quizás la última chupa del mate, el más pequeñito de todos los sacerdotes, porque era él era un joven solamente que ayudaba a tener ordenado el lugar de Dios, de momento dice que el arca se tambalea y comienza y cae, o sea, quiere caer. Y él, con una actitud yo creo que de kamikaze, va y sostiene el arca y la pone en su lugar y muere instantáneamente. Porque bíblicamente está, según la ley, sujeto a que todo aquel que tocara el arca moriría. Entonces la pregunta es, ¿Usa sabía? Él sabía las consecuencias de lo que era tomar el arca, ¿cierto? Nosotros como cristianos conocemos la palabra. Sabemos lo que es bueno y malo, sabemos lo que Dios odia y lo que Dios aborrece y lo que Dios se agrada de nosotros. Ahora amén. La pregunta es, ¿hasta dónde estamos dispuestos a ir por Él? Amén. Usa era un hombre joven preparado en la ley. Él sabía que si tocaba el arca él moría, pero aún así él arriesgó su vida. No le importaron las consecuencias por amor a Él. Amén. Entonces, nosotros hoy día tenemos, en nuestra vida cada uno de nosotros tenemos ideas y tenemos sueños. Pero en ese momento, en cualquier momento de nuestra vida se pueden cortar y truncar esos sueños por una actitud. Aquí el problema está en cuánto estamos nosotros dispuestos a ir y tomar el arca. Yo quiero llevar la presencia de donde vaya. Yo quiero ir y impactar y marcar diferencia donde esté con la presencia. Independiente que llevar la presencia me lleve a mí a morir. Independiente que a mí a ser distinto me lleve a morir. Y quiero que cada uno de nosotros podamos decir esto. Señor, sí, yo quiero ser portador de tu gloria, portador de tu presencia, portador de marcar la diferencia, portador de un milagro, portador de un prodigio, portador de una esperanza para aquel que no la tiene. Pero eso que no me importa las consecuencias que esto me lleve. Si es necesario yo morir por esta causa, yo quiero hacerlo. Y esto es literal, amado. Hoy día el evangelio que se vive en nosotros, la iglesia cristiana evangélica en Chile, vive un evangelio que todavía no ha sabido morir. Últimamente yo creo que a nosotros todos a lo mejor hemos sido bombardeados con esta palabra de la muerte, del morir, del negarse, del tomar la cruz del evangelio de realmente como es y decir, yo Señor, yo quiero servirte de verdad. Yo quiero vivir esta experiencia. A lo mejor no voy a ir a predicar a la ventana 1040, a lo mejor no voy a ir a predicar al Medio Oriente, a lo mejor no, pero yo quiero marcar la diferencia donde yo estoy.
Yo quiero impactar mi lugar, yo quiero impactar mi lugar de trabajo, quiero marcar la diferencia a lo mejor en mi vecindario, quiero hacer algo distinto. No quiero morir siendo solamente un viejo sin haber hecho nada. Si voy a morir, que sea por tu causa. Si me voy a negar, si voy a perder mi sueño y mi anhelo por tu causa, gloria a Dios. Entonces, usted que conoce la Biblia y nosotros que conocemos la palabra de Dios, lo que el pastor, por gracia de Dios, tenemos un hombre que nos enseña una palabra hermosa a nuestra vida, que nos enseña y nos abra nuestros ojos. Aún así, conociendo la Biblia, ¿cuánto estamos dispuestos usted a llevar la gloria de Dios en este valle? Y que esto implique la muerte. Y puede ser una muerte física o una muerte espiritual. Lo que estamos haciendo nosotros hoy día acá, mucho a lo mejor nosotros, las personas que se van a bautizar, es simbólico esto. De decir, Señor, aquí está mi vida. Yo me muero a mi vida, me muero a mi yo, muero a mi ego, a mi orgullo, a mi carne. Y yo nazco para ti de nuevo. Esto es una forma simbólica, nosotros damos el paso de fe para ser transformados. Oiga, si fuese necesario en mi vida, nosotros bauticémonos 10.000 veces. Si fuese necesario, yo me metería junto con el hermano que se meta al agua y Dios, cámbiame. Porque no es suficiente con lo que yo te estoy dando. Usa a lo mejor tenía toda una vida por delante. Usa tenía sueños, tenía anhelos, como quería, a lo mejor él postulaba al único cargo que había de sumo sacerdote para llegar al lugar donde estaba Dios. A lo mejor su esperanza era conocer a Dios un día, porque él quería estar ahí cerca, a lo mejor era donde estaba el Chequiná. Era su sueño, su anhelo, él se preparaba para ir allá, pero él truncó su vida solamente por querer ayudar el arca, ayudar a Dios, por querer que esto no sucediera, conociendo la palabra. Ahora la pregunta es, ¿por qué lo habrá hecho si él conocía la ley? ¿Hasta dónde estamos dispuestos nosotros a llegar conociendo la palabra? ¿Qué habrá en nosotros, en nuestro corazón, dispuesto a entregarle a Dios conociendo la ley? La Biblia me dice a mí que solo los limpios de corazón verán a Dios. ¿Cierto? Amén. Y si nosotros estamos dispuestos a servir a Cristo, tenemos que tener cierto carácter de Cristo. El carácter de Cristo es lo que nosotros necesitamos tener como lo tenía Usa. Amén. Siempre hablamos a lo mejor del joven que imprudente que tomó el arca, siempre hablamos de la imprudencia, pero no hablamos del sacrificio. Y usted sabía que el sacrificio es el acto más noble que puede haber en la sociedad, en la humanidad. Cuando usted se sacrifica por otro, cuando nosotros hacemos lo que hacemos por otro, por amor al que sufre, por amor al que está padeciendo una circunstancia. Entonces nosotros como jóvenes nos consideramos que personalmente digo, no le estamos entregando lo suficiente a Dios. Y quizás puedo hablar por mi persona, no sé, usted se examinará realmente lo que está entregando, pero aún no es vasto lo que no alcanzo a llenar realmente el corazón de Dios con lo que estoy entregando. Entonces es tiempo de que la actitud del sacrificio nos golpee fuerte y nos choque fuerte en el corazón, de decir, estoy dispuesto. Yo quiero ser portador de tu gloria. Quiero llevar tu presencia a donde vaya. Quiero que la gente me mire y se refleje Cristo. Quiero que el mundo me mire y vean a Cristo. Quiero que el infierno cuando se levante contra mi vida, quiero que vean a Cristo. Quiero que cuando a lo mejor el problema, las circunstancias me quieran agobiar como joven, que vean el problema y todos esos espíritus que me quieran atormentar, vean a Cristo en mí. No vean al Pedro, no vean al Sergio, a Humberto, al CG, hermano Luis, que vean a Cristo. Usted ponga su nombre y diga, yo quiero que vean a Cristo en mí. La única manera, amado, de morir es así. Pablo decía, cuando él se negó a sí mismo, decía Pablo, yo me crucifiqué juntamente con Cristo con el día que yo le conocí. Me subí a la cruz, dijo, y me clavé juntamente con él en la cruz. Ahí es cuando él entendió que ya no vivía él, sino Cristo en él. Entonces ese es el secreto de nosotros, oiga, entiendan esto, que el secreto de poder llevar su gloria y ser portadores, habla de nosotros cuánto estamos dispuestos a sacrificar. Cristo dijo que en mi nombre harían muchas mayores cosas, ¿cierto? Dios habla que dice que mayores cosas serán en mi nombre. Y cuando Dios habla de mayores cosas, Dios no habla de superarlo, Él habla de expansión. Habla de que por tiempo, porque Él en 3 años de ministerio hizo cosas gloriosas. Pero nosotros tenemos más de 3 años para hacer cosas gloriosas. Entonces habla de expansión, habla de tiempo. Amén. Ahora yo digo, examínese usted todos los años de cristiano, cuántas cosas gloriosas ha hecho y ha visto. Yo no me conformo con lo que he visto. Amén. Sí, amén. Estoy cansado de vivir del pasado y lo Amén. recuerdo. Así es. Cansado de gozarme con aceite ajeno. Yo quiero tener mi propio aceite, quiero tener mi propio sacrificio, quiero tener mi propio altar, quiero ponerle una cortina a los recuerdos y decirle, yo quiero vivir mi presente contigo, mis experiencias nuevas que contar.
Cuando uno vive experiencias con Dios nuevas, la vasija del corazón de cada uno de los jóvenes comienza de nuevo a llenarse. Dios necesita un corazón rebosando de su presencia. Porque nosotros podemos decir hoy día, como decía Sergio, adoremos, busquemos al Señor, adoremos. Pero va a ser un sentir de su corazón, quizás no traspasa nuestro corazón. Pero cuando realmente llega, golpea fuerte en nuestro corazón y podemos sentir lo mismo, oiga, este fuego que está acá, que usted ve físico, pasa a nuestro corazón. Porque esto se transforma así funciona Dios. Amén. Amén. Este joven llamado Usa, no desconozco realmente cuál fue su último destino, porque no lo menciona la Biblia. Pero sí lo que puedo rescatar es la valentía de su corazón. Rescatamos de él el sacrificio. Rescatamos de él, lo de él es que un joven que desafió quizás al mismo Dios. Oiga, y en este sentido, ¿habrá ganado más o habrá perdido más? Yo creo que ganó más de lo que perdió. Porque Dios cumplió su palabra en él. Amén. Entonces nosotros hoy día podemos decir, yo personalmente digo, a cada uno de los que estamos aquí, este momento especial que Dios nos da este fin de semana, viva su propia experiencia con Dios. Que cuando lleguemos a nuestros hogares digamos, yo viví mi experiencia personal con Él. Amén. Que tengo algo distinto que contar, ver su gloria. Yo no sé usted, pero yo anhelo ver la gloria de Dios. Amén. Vivirle, sentirle en mi corazón. Amén. No es suficiente con lo que está hablando el Señor. Quería compartir esta palabra con usted y de verdad que para mí ha sido una bendición, me gusta mucho ese texto. Y me gustaría que mediten, yo se las como obsequio para que ustedes las puedan meditar y les puedan estudiar más y darse cuenta que en este fin de semana no solamente a lo mejor va a ser un reunirnos y tirar talla y comentar y jugar, sino que vivamos nuestra propia experiencia, nuestro propio sacrificio con Él. Amén.